minal asrar, ètamen ka na' potona, nèka ghu'-lagghu' na' potona nèka insyaallah bhâkal bâdâ'â dhâddhi orèng saè, tapè sè nomer duwâ' ghulâ bân sampèyan mangkèn kodhu, na' remma, sothok na' potona. Èjhungka'aghiyâ, yâ lopot, kè. Sothok dhâri napa? Sothok dhâri du'a bân sadhâka. Kaulâ ta' onèng sè adu'aa. An bhâsa Arab du'a. He, yang menciptakan bahasa itu Allah, loh. Ulama sepakat nèka. Yang menciptakan bahasa itu Allah. Kabbhina bahasa ghuru sè nyipta'aghi Allah. Adhâsar dhâri ayat napa? Dhâri ghârowa. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Allah memberitahu kepada Nabi Adam nama-nama seluruhnya. Dhâddhi, dhâri semua bahasa nga' nèka. Dhâddhi, Allah yang menciptakan bahasa. Dhâddhi, sampèyan mangkèn, orèng Nyabintoro abhâsa Madhurâ. Ghu ca' Madhurâ mator ka Allah. Ngangghuy Arab-Arab tako' lopot, nyè. Pangara mènta tolong, pas teppa' ka mènta tokol. Bâdâ aèng nyamana labini. Èngghi, kan? Labanun bân labinun nèka ta' ghun bhidhâ harkat nga'-tengnga'an. Labanun, labinun. Ebbâ'ân harkat fathah bân harkat kasra. Mon harkat fathah, ghâruwa ma'nana susu, nyaman. Kèng mon harkat kasra, ma'nana bhâta, kèkè' ra bhâta jârèya. Mangkana pas èkoca' labini, polana dhâri tabhâta, ghuru. Mèlè onèng sampèyan. Èngghi? Mangkana ghulâ bân sampèyan usa ngastètè abhâsa Arab nèka. Sènga' sala harkat pas jhâu, nè. Jhâu jhâ' la pola. Jhâ' na'-kana' mangkèn, jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Jhâu, Pa'. Ca' Madhurâ bhâi. Angka' tanangnga. Angka' tanangnga, maca bismillah, pas maca alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maca sholawat, terserah sampèyan. Sholawat napa sè èbâca'a? Kèng tadâ' sholawat terserah. Èbâca sholawat napa sè nèka? Jhâ' maca sholawat tibbil qulub, torè. Maca sholawat nariyah, torè. Maca sholawat nariyah. Pon. Marè bâca bân sampèyan, ghânèka pas langsung ca' Madhurâ sampèyan. Ya Allah, abdhina sareng ajunan ètètèpè ana' tello'an. Mator sakalangkong, ya Allah, abdhina ta' osa usaha râ'-berrâ' èparèngè ana' sareng ajunan. Kèng ta' langkong tètèpna ajunan san-mèsan tètèp, pabhâghusaghi, ya Allah. Tontonnaghi atèna, ya Allah, dâ' ka jhâlân ajunan, jhâlân sè bhâghus. Nyo'ona, ya Allah, pasekkennaghi tauhiddhâ, sopajâ ta' noro' ka alam-alam sè ta' saè. Sanèka. Embiyan nèka kaangghuy nyettop kabâdâ'ân ta' bisa, Pa'. Bâdâ ngoca', "Kita itu harus kepada anak harus disiplin. Anak kita jangan diberi HP." Ta' bisa. Ta' bisa. Taon 2024 ta' bisa. È pondhuk ta' ollè neggu' HP. Eppa'en bân embu'en ngèrèm neggu' HP. Èpaènjhâm ta' èpaènjhâm? Wes, survei membuktikan. È pondhuk ta' neggu', ta' a-TikTok. San la liburan a-TikTok. Betul? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka ta' bisa bhunten nahan. Ètahan bân sampèyan. Napa sè ètahan? Nèka para rabu modernisasi. Kemajuan-kemajuan ta' bisa ètahan. Dâ' remma carana? Pènta ka Allah malar moghâ tauhid dhâr sekkenna. San la tauhid sekken, nèka para rabu padâ bân jhuko' tasè'. Kadhi ponapa jhuko' tasè'? Odi' bâdâ neng aèng sè accèn, tapè ternyata para rabu bâdâna ta' noro' accèn. Sè accèn ghâruwa bilâ la kalowar dâri tasè', pas èpaaccèn. Dhâbuna Kè Sattar Lumajang ghâruwa almarhum rahmatullah alaih, sala nyarè kanca. Ghuru tellor asalla cèya, akanca bân bhindhârâ bujâ pas accèn. Betul? Ghulâ bân embiyan pènter mon soro aparbâsan, kèng ghârâ-ghârâ sala nyarè kanca, akanca bân na'-kana', pas noro' pèllat. Jhâ' rèng ngoca' tèdung cè' fasèna bân-tabân ana'na pas bânnè tèdung, endhungnga iyâ, endhungnga iyâ. Tèdung la obâ, endhungnga iyâ. Anapa? Akanca bân na'-kana', dhâddhi tanoro' padâ bân na'-kana'. Sè lucu bânnya' masa kana'-kana' korang bahagia, dhu jhâ' la towa ghi' amaèn lajângan. Bâdâ tadâ'? Sè neggu' lajângnga ana'an, sè neggu' tampar eppa'an. Pangoca' angèn dâri bârâ', "Kadhâ' jhâ' encong, kadhâ' jhâ' encong." Ocol, kok ya ocol. San èocol, masya Allah, pas ongghâ ka attas. San la ongghâ ka attas, lajângnga sè èabâs ta' aèjhâb ka sè bâbâ, pas ghun dhâggi'-dhâgghân dâi. Dhinèng sè è bâbâ nga'-dânga'an. Allah. Padâ bân orèng nyothok calon. Calon. Ghâjâ' sè nyarèyaghi dhukungan bârâ' tèmor padâ bân lajângan nyarèyaghi angèn. San la ongghâ ka attas, sè è attas pas ghun dhâggi'-dhâgghân la ta' enga' ka sè bâbâ. Dhinèng sè è bâbâ nga'-dânga'an ka attas bâdâ sè katerro. Arowa lajângan. Bhender? Lajângan. Lajângan. Embiyan, embiyan sè nyarè angèn, sè nyarè dhukungan malè ongghâ ka attas, san la ongghâ. Embiyan sè bâbâ padâ ngalè. È dimma ma' tadâ' ghâggâr, ya kan? Lajângnga pas ghun thèk-kèthèkan. Ta' mèkkèr ka sè bâbâ, ka sè nyarè angèn. Bâdâ tadâ'? Aro PHP-nya, pemberi harapan palsu. Ya. Nomor tello' sè terakhir. Awa. Ya, penceramahna bânnya'. Wa, sampèyan nèka. Tarèng mon kadhibi'ân. Enjâ'. Ta' bisa. Terakhir. Para rabu, ya ojhân ya. Nèser ka sè neggu' rè, dhâggi'ân, Pak, tebbus dhâggi'ân. Sè nomer tello', ghulâ mator ka sampèyan. Orèng andi' na' poto nèka, Pak, Bu, sadhâjâ sè hadir panèka ta' langkong. Ghulâ bâdâ sè matorraghi, "Aku ma' bânnya' orèng è budi rowa kan." Apa? Ma' ghi' buru dâteng. Ko' la toron ghi' buru dâteng. Èdingngaghi. He? Jauhin orèng andi' ana' nèka dâri sifat at-tahqiru wal ihanah. Apa tahqir wal ihanah nè? Eppa'an bân embu'en pas ca'-ngoca'è ana'en, jauhin. Conto, ma' cè' cellengnga bân, Cong. Ma' cè' budhuna bân, Cong. Huh, ma' bâ'ân wa abâssaghi po-sapopona ma' ter-pènter, ghun kakè jârèya sè budhu, Cong. Jauhi. Anapa? Budhuna ana' nèka gara-gara lingkungan. Lingkungan yang paling hebat itu adalah lingkungan keluarga. Ghuru bânnè, Bah, bim sala bim, Bah, budhu. Ajurunggut budhu, Pak. Bânnè. Ghuru gara-gara lingkungan. Sèra lingkungan nèka? Eppa' bân embu'. Conto, saporana ghi? Ta' langkong nyo'on sapora. Abhânta ghulâ tako' èsengko buru. Ghellâ' non. Ghulâ mangghi sèttong hadis nèng Bulughul Maram. Ta' langkong saporana. Empèyan jân mon marè apolong tèdung bân binèna. Sè nè'-kènè' jhâ' ngèdingngaghi. Arè lakona eppa'na, Cong. Lana, oh, nang, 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 nang. Tapè jhâ' rèng ta' èterrangngaghi rèya, jhâ' bânnè pangajhina bâ'na, Cong, pangajhina eppa'na. Mon marè apolong tèdung bân lakè binè, ghuru jhâ' èpon èpakon awudu. Èpakon? Napa alasanna? "Fa innahu ansyatu lil audi." Ghuru jhâ' èpon malè pas bergairah kembali. Ellu' neng-neng. Arè mon bâdâ katarèya. Adhu, akopa'. Wes, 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 jhâ' dhi' akopa'. Ellu' ghulu. Ambu haram todus ko'. Nèka jhâ' èpon ansyatu lil audi, malè bergairah ghulâ bingong ghulâ, apa sih kaitna rè can ghulâ? Ternyata ghulâ maca nèng sèttong penelitian, mon rèng lakè' nèka teppa'na bergairah, sè binè' teppa'na bergairah, pas kemudian terjadi sesuatu, Neng-neng bânnya' nakal.